mo pa kone ki mo pou dir aou. Mo bien, bien kontan. Lontan nou pe atann sa. 9 an mo'nn vinn Moris. La mo pou gagn 58 an. E mo mama inn mor, mo papa inn mor, mo mari inn mor, mo granmer inn mor, mo granper inn mor, tou, mo mama inn mor ek sagrin. Mo papa isi inn mor ek lasagrin mem. Mo granmer isi inn mor ek lasagrin, mo bien kontan aster. E kan ou ti kit sato, ki laz? E mo ti ena 9 an. Mo ti ena 9 an, wi. Rapel inpe kouma sa ti... Wi, mo rapel, bato ti lev aswar, pa ti trouv dizour ditou. Pa ti trouv ater ditou, bato inn leve aswar. Letan mo mama, mo papa inn avoy mwa sers so linz, mo ti ena enn sak ki'nn met ba lor grien. Mo'nn mont anler lor sa grien la, mo pa le desann. Lerla enn bonn fam apel bonn fam Fatma. Lerla li vinn tir mwa, li dir mwa koumsa, bato pou kit twa. Mo dir li non. Mo sak, mo pou amenn mo sak ek mwa, li dir mwa non. Boukou zanimo nou'nn kite laba. Nou'nn kit nou poul, nou kanar, nou sat, nou lisien, tou nou. Se enn gran lazwa, enn gran emosion, e nou bien kontan, e ki sa zizman la inn, pa kone, mo telman emosione, mo pa pe trouv lemo, me mo kapav dir ki zordi, se vreman, vreman, nou kapav dir Bondie vreman inn ekler nou sime. E mo anvi dir enn gran mersi osi o gouvernman, hein, Monto, misie minis Anerood Jugnauth, ki'nn pran le dosie an me. E a sak fwa ki nou al bann rankont, li'nn dir ki li pa pou bes lebra, li pou kontigne. E ansam avek lakominote Chagossienne, ansam avek misie Olivier Bancoult, nou'nn travay ansam. Ena boukou bann evennman, kan ti al New York, ti fer bann expozision foto. Lane dernie, nou ti al Lakour La Haye avek madam Liseby Elysé ki ti fer so bann temwagnaz. E zordi, nou'nn rekolte so fri. E seki nou bien kontan, nou bien fier. E nou espere ki seki'nn dir dan lakour, ki vreman sa pou arive e nou pou kapav persevere. La, mo ti pe tann dir ki bizin rann enn omaz a bann dimoun ki'nn kit zot, ki'nn al mari. Ah wi, sa sir, sir e serten, nou pou bizin rann enn omaz a madam Lisette Talate, Rita Issou, ena Rosanette Baptiste, nou ena Charlesia Alexis, ena tan dot ki'nn koumans sa lalit la, ki zordi zot nepli la. Nou ena enn panse spesial pou zot. E mo sir e serten ki si zot ti la, ti pou enn gran lazwa pou zot, parski se zot ki'nn koumans sa lalit la. Li neseser, me mo panse pou bizin atann ankor enn tipe, kan redonn, kan pou redonn, kan nou pou repran aksion pou lot kote, be lerla ki mo kapav rezwir mwa kouma bizin. Me selman toudmem, dan mo leker, dan mo panse, mo mari kontan. Mo siper kontan ki nou raport viktwar, me selman kot Angle pa ti krwar dan so lespri ki enn zour sa pep Chagossien la pou ranvers li. Zistis bizin fer. Pa zordi, pa dime, sa kiksoz toultan nou bizin panse, parski sak lamontan ena so desandan enn zour. Wi, se enn gran pa ki'nn arive. Wi, sa se enn gran pa. Enn bel pa ankor, hein. Enn pa lelefan, sa.